Ini aku lagi unboxing dari Comexus Internasional ya. Di saat kau merasa hidup Ya. dalam kerasnya dunia, tersenyumlah bila kau pun harus terputus asa, berpikir semua akan berakhir. Nah, ini ada knop ya. Nah, ini ada knop. Tak sendiri, aku di sini. Ini yang finger ya, fingerprint. Nah, yang fingerprint. Oh, ini juga. Nah, knop. Ini juga sama, fingerprint, black. Ini silver ya. Hidup memang tak selalu seperti yang kau inginkan, Yes. yang kau harapkan. Hadapilah dengan hati Ada masker. dan tetap melangkah. Ada masker ya. Ada masker khusus safety ya. COVID. Yes. Ini buat kita fit sama kita lagi. Aman, kita lagi. Oke. Nah, ini ada 2 set ya, handle ya, buat precast. Ini yang ini karbon, yang ini metal. Buat ini, atau ini. bersama hangatnya Ini kita unboxing. Dari itemnya kita bongkar. Ada ini masker ya, ada masker dari Comexus ini. Oke, ini kurang lebih ada sekitar 50 ya, mungkin ada sekitar 50 piece. Terus ada ini juga 2 set handle ya. Terus ini untuk precast. Terus ada knop, fingerprint, silver, sama yang ini tag ya. Nanti kita pasang di dalam kita ajaran bisa buat aku kirim untuk khusus Daiwa sama Shimano. Oke, thank you Comexus alias for